Kardom karbiang lora dan same apor melong to sinilina to mangno puthot bang thulo lasi pinili ge chethan monje lake MK Stalin alang li ka protest ji po thak athe Tamil Nadu long same hadak same three language policy bang ke apply bon po labang sopena jok hadak Hindi alam se tame impose pon po se pachet tak pon lo je forcefully po se alang li pen pon lo je Tamil Nadu CM MK Stalin alang li ke DMK party pen lo oldest regional party po se puri regional party ang mongan pen ke ban nai lo po se pu la se alang li ke hala daga CM lo athe Tamil Nadu long ke regional party se ruling bom la sadak si tami alang tum ke kedam tang ning kan ha ko man tu ne pen tami Hindi phan ke protest pe kang khangjang amasi Hindi alam ke wanong le pula bang so protest air set phung set doji pu sarang li pen chingkrin pon lo athe ko pi pot lo ma lo tang te non eli tum chethan pon nang je 2025 education policy along akelar pon penangan do lasi non education policy ke lar pon do je 2025 aning kan mani catching vai pon karji ding ulo setame non bang ke penangan adim bang ke implement po lasi ko pi si charli pon ma lo tang te three language policy lasi alam ki do bang ke la dang lo three language policy along bang lo je people ma lo tang te english ke do wek nang po lapen ke Hindi doek nang po lapen isi bang ke regional ang bong alam de la si three language policy bang ke update state tin sitami apply pon poposi pulo la sino itum chelang nam lo bang de Assam long ke do ulo karbi subject same do option dak thak se Assamese same Hindi same lapen ke English de son dak thak se halapu na sitami Tamil Nadu na same apply poposi pulo implement poposi setame halada ka CM benamasi protest flutlo halada ka protest along je regional party DMK chot ma pula pugali halada chelang pesi la pen ka prek tuman same labang so ka implement ji po he na bangke support unde BJP workers tuma setame support unde selang tum same party ke chelar tum same dolo athe three language policy lo plotang te hadak same Hindi bangke sub isi biponang kok po sepo labang so pen se alama bangke thedudlo athe kram ta nikan kelang tum ke two language policy chot isi abang ke English lo isi abang ke alang litum Tamil alam cibi pon lo lanchot la pen selang tum ke nang pasuli bom setami non abang ke kelar pon dokok labang solam men si hur chudut lo la pen isi abang ke to eradicate no detention policy de isi abang ke la lo no detention policy ke pa felong le pa por abang ke pa prai nang po pose central government ben che parai pon tang lo labang ke isu theo setami akono isi abang ke la hen lo common entrance de common entrance bodang te CUET noni tumle tok bom son dak thak Assam lo same CUET tok bom lo NEET same asilahai exam setame alang le tumba bang ke problems do asilahai bang pinie bang se than bon pedel lo ne setame la ka protest dia puthak dia three language policy puthak le tum che than bon thulo ne lasi MK Stalin je Tamil Nadu CM pen alang li pen pupon lo BJP ruling atum se ruling go atum se alang tum sending hang ling na impose red posipu forcefully si na implemented posipu tumaning ke hang pen kali ni tum ke kityata three language policy ke accept on a posipu se alang li tum ke Hindi phan ke national language pe kityata accept on a apose tum ke regional chedo vet la sigam tang tan to two language policy si en bomb la si non same en pon bomb ji posipu kali lo tang ni tum airset phung se che song i posipu setame aku halapu etum thek pon lo Union Education Minister Dharmendra Pradhan alang li pen same pupon lo je command matma three language policy ke accept tumhan an ke 2000 crore afan PG posepo jong si command matma ke accept dun de tumhan an ke labang so 2000 crore ke nitum ke pipe nitum ke la ke kitia da pipe posepo kopi poloma blodang te alang litum ke unconstitutional po selang lipen koi pon lo je jong selang tumyo si three language policy accept se blodang telang litum ke unconstitutional lo po selang lipen pupon lo aposi nitum ke 2000 crore afana bang ke nitum ke pipon pe lo ko wan man ma ka accept la tum hasi pipon chot popu la puma lanchot kali halapu MK Stalin se Tamil Nadu CM stame chepar emre nang litum ni litum phan crore suri keble nang pi sitame 10000 crore le offer nang pi sami ni litum nang deng pon pe la bang so policy pen loke posepu jong sa kaprek lo tang ni tum deng pon je sitame three language policy ke ni tum long kena impose long le lapen ge nang tum jong hele offer nang pi 10000 crore le nang pi sitame ni tum la ke kitya ta deng de posepu alang le tum air set rung set che song ya lar ke poselang li pen pu pon lo la seli tum langdame je bang update ke alang tum ke regional party che pang tang pik hangyang la pen bang so join si penang ana son se tam alang tum chun det chun da chun la pen ame thang alama ki same lang tum che pang tang long Tamil Nadu long same hada ke Hindi ya weng wong da chini unde lang tum ke Hindi alam ke penang pinung thek athek thela pen Hindi speaking nom han ke lang kalang select pik la puson jo setami pini li tum chelang nam lo bang de karbi to mai ka chang dun thunang lok lo me thang alama ki che pang tang i phans tame je school long same tum
karbi subject se tami non si ke batu se ke dam tang hot ke jumlang nam lo bang te 1 2 3 4 an vet tapena pipa batu lo higher section an sami bi pon non bang ke dolo jola puson samelang tum ke haprang men se tami la puson chepang tang pikhang lalo asi chethana moya thai velo pini neli labang so putha kelan se chethan bon chopo athenon adu olang kelar pon ke je pening education policy 2025 aphan penang na kelar pon do labang solam upthai gong sang ton ben chethan bon ji plotang te ding pigji morning ka phrek le tum chethan bon thulo nang pini bang kelan se than bon chopo kardong